houa malanga ko eni. Kuo ʻosi meʻa heni ʻa e tangataʻeiki minisitā ʻo e Potungāue, e Lao mo e Pilīsone, malumalu ai mo e Fakamaauʻanga, ʻa Samiu Kuita Vaipulu, kae pehē foki ki he kau fakamaau, ko e Tuʻi Fakamaau Lahi, ʻa Michael Whitten QC, pehē foki ki he Sōsaieti Lao ʻa Tonga, ʻa Laki Niu, pea mo e kau fakamaau lahi ʻoku nau kau fakataha mai ki heʻetau polokalama. Ko e Fakamaau Lahi Polisi, ʻa Salesi Mafi. Kae pehē foki ki he kau fakamaau, ko e kau fakafofonga lao, pea mo e ngaahi kupu fekauʻaki ʻoku tau fekauʻaki ai ʻi he polokalama ko eni. ʻOku ʻi heni foki pea mo e kau ngāue ko eni ʻoku malumalu ʻi he Potungāue Lao mo e Fakamaauʻanga, hangē ko e Potungāue Fakamaauʻanga pea mo e Pilīsone, fakafofongaʻi heni. Kae pehē foki e ngaahi kupu fekauʻaki, ʻe ʻi heni pea mo ʻetau longaʻi fānau mei he ngaahi kupu fekauʻaki ʻoku ʻomai ke fakafofonga ʻi he polokalama ko eni ʻoku tau kau fakataha atu ai ʻi he houa ko eni. Ko e polokalama ko ia kuo fakahokohoko ki he ouau malanga fakafetaʻi ʻo e fakafeʻiloaki ʻo e Uike Fakamaauʻanga. Ko e fānau ako mo e kau hiva pē ʻa e Kolisi ko Tupou te nau tataki e ngaahi ouau ko ia ʻo e hiva. Ko e ui ki he lotu ʻe fakahoko pē ia ʻe he tangata malanga ʻo e ʻaho, ka ko e faifekau ʻAlifeleti ʻAtiola, ko e puleako pē ia ʻo e Kolisi ko Tupou. ʻA ia ko e ui ki he lotu ia. Ko e himi ʻuluaki, ko e ngaahi ouau mo e himi mo e folofola ʻoku lau pē ia ʻe he kau faifatongia ʻo e Potungāue. ʻA ia ko e himi ʻuluaki, lau ia ʻe ʻEma Toʻia. Ko e Saame fakafetaʻi, lau ia ʻe Henele Telefoni. Ko e lēsoni ʻuluaki, Fuakava Motuʻa, ʻe lau ia ʻe Kafoʻatu Mafileʻo. Ko e lēsoni ua mei he Fuakava Foʻou, ʻe lau ia ʻe Kalavite Taufa. Ko e lēsoni tolu ai pē, ʻe lau ia ʻe Paula Feʻamoeata. Pea ko e himi ua ʻe lau ia ʻe Sālote Kaufusi. Ko e himi tuku ʻe lau ia ʻe Fanga Afu. ʻA ia ko e kinautolu ia kuo nau faingamālie ʻi he kau ki he polokalama ʻo e ouau malanga ʻo e houa ko eni. ʻE tataki pē ngaahi lotu pea mo e kelesi, ʻe tataki kotoa pē ia ʻe he tangata malanga, ʻe Faifekau ʻAlifeleti ʻAtiola. Pea tokoni pē ki ai hiva ʻa e kolisi ki he ngaahi ouau ʻo e hiva. ʻA ia ko e anga ia ʻo e tuʻu ʻa e polokalama ʻe tataki ai kitautolu ʻi he houa malanga fakafetaʻi, fakafeʻiloaki ʻo e Uike Lao ʻo e 2021. He kaveinga, longaʻi fānau, toʻutupu, lao mo e fakamaau totonu. Ngaahi ʻelemēniti ko ia ʻoku ʻomai ia ke fakahoko ʻa e malanga ʻi he Kolisi ko Tupou mei Toloa. ʻA ia ko ha ngaahi momeniti pē mei heni ʻe kamata ʻa e polokalama ʻaki e kau hiva ʻa e kolisi, pea mo kinautolu pē ʻa e kau ngāue mo e kau fakaafe ʻi he hiva ʻa e ʻapasia, ui ki he lotu, pea kamata ai pē ʻa e ouau ʻo e malanga ʻo e houa ni. kole meia Sihova ha meʻa pē taha, pea ko ia pē te u kumi ki ai, ke u nofo ʻi he fale ʻo Sihova ʻi he ʻaho kotoa pē ʻo ʻeku moʻui, ke siofi ʻa e fakaʻofoʻofa ʻo e ʻEiki mo fakalaulauloto ʻi hono palasi. Ke tau lotu. ʻE Sīsū, ko koe tokotaha pē. ʻA e ʻAfiona ko homau Huhuʻi naʻe pekia he ʻakau, pea ke folofola ke moʻui ʻa e fuʻu mate ni ko kimautolu. Ongoʻi kimautolu, ʻEiki, ke ʻoua naʻa faifai ange pea mau hiki mei he ʻAfiona, ka mau moʻui ai pē ʻia koe mo hoʻo fuʻu fiefia. Ko e ʻofa ʻa e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Ko e himi ʻe kamata ʻaki ʻa ʻetau malanga fakafetaʻi ʻo e pongipongi ni, himi 578, 578, ke tau hiva. ʻE ʻa e fakaʻofoʻofa siʻo ngaahi lotoʻā, ʻEiki mohu hositē, laʻā ʻo hoku laumālie, meʻa masani ange fau siʻo ngaahi fale tapu, holi hoku ʻatamai ke maʻunga nofo ai. Monūʻia ʻa e nofo langi, ʻenau mātā meʻa masani. Monūʻia ʻa e lotu heni, anuanu he lelei. Fonu siʻo fale ē he kelesi kehekehe. Tafe ʻa vai ola ai, ko e matapā ʻo langi. ʻAmusia he manupuna ʻi ho fale tapu na, ʻenau puna fiefia ofi ki ho ʻōlita. ʻE ke u leʻo matapā ʻi ho ngaahi lotoʻā, kehe pē ke u ofi atu hoku laʻā mo fakaū. manatu muʻa ʻemau nofo ni ʻi tuʻa. Fano ʻa e Sikaina ē, ʻai ke fonu ai ho fale. Ka mau laka atu heni, tupu ai pē he kelesi, toki aʻu he takamuʻa, mātaaʻia ʻa e ʻOtua. Mou kātaki ʻo punou ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi mo Taʻengata, ʻoku fakahinohino kimautolu ʻe hoʻo folofola, ʻe ʻi ai pē ʻaho te ke hoko mai ko e Tuʻi fakamaau, ko e fakamaau māʻoniʻoni mo haohaoa, ko e fakamaau tokaimaʻananga, pea ʻoku ʻikai ha poʻuli, ka ʻoku hoʻatā maʻu pē ʻa hoʻo fofonga mai ki heʻemau moʻui mo ʻemau fakafeangai kotoa pē. ʻOku mau fononga pē he moʻui ni, ʻoku ʻi ai pē ʻemau teki ki he fakamaau. He ko e kau halaia kimautolu ʻi ho ʻao, pea ʻoku mau tō mo humu hokohoko ʻaho pē. Ko homau tuha ko e tautea, pea mau tō ki malaʻe. Kae fakafetaʻi pē muʻa ʻEiki ko hoʻo ʻaloʻofa pea mo hoʻo meesi, ʻoku hakeakiʻi ai homau vaivai. Ko e feilaulau tātuʻa taha ne fai ʻe ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi he funga kolosi, ko ia pē ʻoku tuʻu ai ʻemau ʻamanaki. Mau fakafetaʻi foki ʻEiki ʻi hoʻo tauhi fakapalōvitenisi ʻoku mau ʻinasi ai he ʻaho kotoa pē. ʻOku fakafofonga lava homau kiʻi fonua masiva, lākoifie lelei pē ʻa ʻEna ʻAfifio pea mo e fale ʻo Haʻa Moheofo. Fakafetaʻi ʻoku kei fetākinima pē ʻa e ongo ʻōlive, puleʻanga, siasi, hangē ko ia ʻi he pongipongi ni, ke tau fetuku mai ha lelei ke monūʻia ai e fāmili, siasi pea mo e fonua. ʻAfio mai ʻEiki, kimautolu eni kau ngāue mo ʻemau fānau ako, ko e fāmili mo e siasi ʻo e Kolisi ko Tupou, mau lōnuku ʻi ho ʻao. Ko e tāpuaki makehe ʻo e pongipongi ni, maʻunga kelesi ko eni, mau kaungā lotu fakataha ʻi he falelotu Molitoni, pea mo e Potungāue Fakamaauʻanga ʻo e fonua. ʻEiki Minisitā ʻo e Lao, Pule Ngāue, Tuʻi Fakamaau Lahi, Kau Fakamaau Lahi, Kau Fakamaau Polisi, kau taki e Potungāue ni, mo heni mo e Komisiona e Hopoate, pehē ki he kau ngāue. Pea ʻoku mau ʻi Toloa ni he pongipongi ni, mau lau monū, lau tāpuaki. Ke afe mai ʻa e Potungāue, pea nau ō mai ai mo e kau ʻaʻahi, pea kau ai mo e fānau ako. Pea ʻoku mau fiefia ke fakamālō atu ki he ʻAfiona. Mahino pē kiate kimautolu, ko e pule hono tolu eni ʻo e kiʻi fonua. Nau fakahingoa ʻa e weekend maʻa ʻenau Potungāue, Fakakaveinga ʻaki hono tokangaekina makehe ʻo e longaʻi fānau, toʻutupu, lao, pea mo e fakamaau totonu. ʻOtua Māfimafi, fakaivia muʻa e potungāue ni, ke nau fakamaau taʻefilifilimānako ho kakai, pea ke fakahoko lelei ʻa e fakamaau totonu ʻo fakatatau ki he lao mo e konisitūtone ʻo e fonua. Pea ke kei hoko ai pē ʻa hoʻo folofola mo e maama fakaʻotua ʻo e Tohi Tapu, ko e lula fua ʻo e totonu mo e taau ʻi homau kiʻi puleʻanga ni. Tuku mai muʻa ʻEiki mei hoʻo folofola ha fekau ke tāpuakiʻaki ʻemau fakataha ni. Pea ke taki ai pē kimautolu ke lalaka ʻi hoʻo moʻoni, pea mau ʻilo ai ʻa e ʻAfiona ʻoku ke kei fai homau fafanga mei he mā ʻo e moʻui. Pea fakainu ai kimautolu mei he vai ola ʻoku tafe mei he taloni ʻo langi. Mau fai atu e lotu ni, huafa homau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Saame fakafetaʻi ʻo e pongipongi ni, toʻo ia mei he 80 ngaahi Saame. Saame 80. My apology to the non-Tongan speakers, but we'll read the psalm in the Tongan language. Saame 84, veesi ʻuluaki ki he 12. Mou kātaki, te tau lau pē ʻi he founga maheni. ʻE Sihova, mohu hosite, hono ʻikai fakaʻofoʻofa ʻa ho ngaahi nofoʻanga. Seuke, kuo maʻu fale ai ʻe he manupuna, mo e pekepeka hano pununga. Pea kuo ne tuku ki ai hono fanganga, ʻo ofi ki ho ngaahi feilaulauʻanga, ʻEiki Sāpaoti, ʻa hoku Tuʻi mo hoku ʻOtua. Monūʻia ka ko e kau tangata ʻoku ʻi he ʻAfiona ʻenau falala, ʻoku nau loto ʻaki ʻa e ngaahi hala. ʻOku nau ʻalu ʻi he mālohi ki he mālohi, ʻoku nau hū ʻi Saione ʻi he ʻao ʻo ʻElohimi. ʻE ʻOtua ko homau Fakaū, hanga mai ʻo ʻafio ki he fofonga ʻo hoʻo pani. He ko Sihova ʻElohimi ko e laʻā mo e fakaū ia. ʻOku foaki ʻe Sihova e kelesi mo e kolōlia. ʻE ʻikai te ne mamaeʻi ha lelei ʻe taha meiate kinautolu ʻoku laka haohaoa. ʻE Sihova ʻo Hosite, monūʻia ka ko e tangata ʻoku falala kiate koe. ʻĒmeni. Ko e ʻuluaki lēsoni mei he Fuakava Motuʻa ʻo e malanga fakaʻeiki ʻo e pongipongi ni, hā ia ʻi he ʻuluaki tohi ʻo e Ngaahi Tuʻi, 8 ʻo e vahe, te u kamata lau mei he 22 ki he 30 ʻo e veesi, hiki mei ai ki he 41 ki he 43. ʻUluaki Tuʻi vahe 8, veesi 22 ki he 30, hiki mei ai ki he 41 ki he 43. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea. Pea tuʻu ʻa Solomone ʻi he mata ʻōlita ʻo Sihova ʻi he ʻao ʻo e fakataha ʻo ʻIsileli, ʻo ne folahi hono nima ki he langi. Pea ne pehē, ʻE Sihova, ʻOtua ʻo ʻIsileli, ʻoku ʻikai ha ʻOtua hangē ko koe, ʻi langi ʻi ʻolunga na, pe ʻi maama ʻi lalo ni. He fakaai fuakava mo meesi ki hoʻo kau tamaioʻeiki, ʻoku taka ʻi ho ʻao mo honau loto kotoa. ʻA e ʻAfiona kuo ke fakahoko ki hoʻo tamaioʻeiki ko Tēvita, ko ʻeku tamai, ʻa e meʻa naʻa ke talaʻofa ki ai. ʻIo, naʻe folofola ʻe ho fofonga, pea kuo fakaai ʻe ho nima, ʻo hangē ko ia he ʻaho ni. Pea ko eni, ʻe Sihova, ʻOtua ʻo ʻIsileli, fai ki hoʻo tamaioʻeiki ko Tēvita, ko ʻeku tamai, ʻa e meʻa naʻa ke folofola ʻaki kiate ia ʻo pehē, ʻE ʻikai hala hao tangata ke fakafeangai kiate au ʻi he taloni ʻo ʻIsileli. Ko hono meʻa pē ʻo kapau ʻe taʻofi ʻe hoʻo fānau ki honau ngaahi founga, ke fakaai ʻenau fakafeangai kiate au, ʻo hangē ko hoʻo fai au. Pea ko eni, ʻOtua ʻo ʻIsileli, ke fakamoʻoni muʻa ʻa e folofola naʻa ke fai ki hoʻo tamaioʻeiki ko Tēvita, ko ʻeku tamai. Ka ʻe nofo moʻoni koā ʻa e ʻOtua ʻi māmani? Vakai, naʻa mo e langi, ʻio, mo e langi ʻo e ngaahi langi, ka ʻoku ʻikai hao ai ʻa e ʻAfiona, kae huanoa ʻa e fale ni kuo u langa. Ka neongo ia, ka ke hangai fofonga mai ki he lotu ʻa hoʻo tamaioʻeiki ko au, pea ki heʻeku hū, ʻe Sihova ko hoku ʻOtua, mo ke fakaongo ki he fakafetaʻi mo e lotu ʻoku feia ʻe hoʻo tamaioʻeiki ʻi ho ʻao he ʻaho ni. Kae ʻā ho fofonga ki he fale ni ʻi he pō mo e ʻaho, ʻio, ki he potu naʻa ke folofola ai, ʻe ʻi ai hoku hingoa, kae fakaongo ki he lotu ʻe fai ʻe hoʻo tamaioʻeiki ko au ki he potu ni. ʻIo, ke ke tali ʻa e hū ʻa hoʻo tamaioʻeiki mo ho kakai ʻIsileli, ʻa ia te nau fai ki he potu ni. ʻIo, ke fanongo mai ʻa e ʻAfiona mei he potu ʻoku ke ʻafio ai ko langi na, pea mo hoʻo fanongo, pea ke fakamolemole. 41 ʻo e veesi. Pea koeʻuhi ko e muli foki, ʻa ia ʻoku ʻikai ke kau ki ho kakai ʻIsileli, ka haʻu ia mei ha fonua mamaʻo, koeʻuhi ko ho huafa, he te nau fanongo ki ho fuʻu huafa, mo ho nima mālohi, mo ho nima kuo hikitā. ʻIo, ka haʻu ia ʻo lotu ki he fale ni, ke fanongo ʻa e ʻAfiona mei langi, ko ho ʻafioʻanga, pea ke fakaai ʻa e ngaahi ngāue tautapa ki ai, kiate koe ʻe siʻi muli, koeʻuhi ke ʻilo ho huafa ʻe he ngaahi kakai ʻo māmani, ke nau ʻapasia ki he ʻAfiona, ʻo hangē ko ho kakai ʻIsileli, pea ke nau ʻilo ko ho huafa ʻoku ui ʻaki ʻa e fale ko eni kuo u langa. ʻĒmeni. ʻE kau hiva ke fai mai haʻamou tau hiva fakamālō ʻaki e fakavahaʻa lēsoni. Mālō, fakamālō atu ki he faihiva, mo e kau hiva. Mālō ʻaupito hiva, mālō hono fai. Ua e folofola ʻe lau maʻa kitautolu he pongipongi ni. ʻIpiseli ʻa Paula, kāinga ʻEfesō, vahe 6, veesi 10 ki he 20. ʻA ia ʻoku pehē hono lau: Ngata mei heni mou tuku ke fakakaukaua kimoutolu ʻi he ʻEiki, ʻio, ʻi he ivi ʻo hono mafimafi. ʻAi kiate kimoutolu ʻa e mahafu kotoa ʻa e ʻOtua, koeʻuhi ke mou lava ke tuʻu ki he ngaahi tuʻutuʻuni kākā ʻa e tēvolo. He talaʻehai ko ʻetau milimili sino ni ko e fai mo ha toto mo kakano, kae kehe ko e fai mo e faʻahinga pule, mo e faʻahinga maʻu tuʻunga, mo e houʻeiki fakaleveleva ʻo e fakapoʻuli ni, mo e ngaahi kongakau laumālie ʻa e kovi ʻi he ngaahi feituʻu ʻo langi. Ko ia mou toʻo ʻa e mahafu kotoa ʻa e ʻOtua, koeʻuhi ke mou lava ke talituʻu ʻi he ʻaho ʻe fai mai ai ʻa e kovi, pea kuo lava kotoa pē, kae tuʻu pē. Ko ia ke mou tuʻu, kuo nonoʻo ʻaki homou kongaloto ʻa e fai moʻoni, pea kuo ʻai ʻa e kofutau ko e māʻoniʻoni, pea kuo mou topuvaʻe ʻaki ʻa e ʻositeuteu mei he kosipeli fakamelino, kae ʻumaʻā kuo mou toʻo ʻa e pā ko e tui, ʻa ia te mou lava ʻaki ke tāmateʻi ʻa e ngaahi ngahau vela kotoa pē ʻa e fili. Pea mou maʻu ʻa e tatā tau ko e fakamoʻui mo e heletā ʻa e Laumālie, ʻa ia ko e folofola ʻa e ʻOtua. Pea ʻi he faingamālie kotoa pē, mou fai hoʻomou lotu ʻi he Laumālie, ʻaki ʻa e faʻahinga hū kehekehe mo e kole, ʻo mou lama ke maʻu ʻa e meʻa ko ia ʻi he fuʻu fakaʻutumauku ʻo e hūfia ʻo e kāingalotu kotoa pē. Kae ʻumaʻā ʻa au, koeʻuhi ka u tangaki hoku ngutu, pea u ʻomi haʻaku lea ke u fakahā mālohi ʻa e misiteli ʻo e kosipeli, ʻa ia ʻoku ou nofo ai ni ko e fakafofonga haʻisia. ʻIo, koeʻuhi ke u lea mālohi ʻi he meʻa ko ia, ʻa ia ʻoku taau mo kita ke fai. ʻĒmeni. Kātaki Faifī ke te maʻu haʻatau hiva. I and God long to stay here. No, I and God long to stay here. When my work down here is done and my race down here is run, then I'll steal away home. Steal away, steal away, steal away to Jesus. Steal away, steal away home. I and God long to stay here. Steal away to Jesus. Oh, steal away. Steal away home. I and God long to stay here. Yes, my Lord, he calls me. Oh, my Lord, he calls me. He calls me by the thunder, the trumpet sound, trumpet, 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 the trumpet sound within my soul. Crying, Lord, Lord, to stay here. Still away, still away, still away to Jesus. Still away, still away home. Crying, Lord, Lord, to stay here, to stay home. Still away home. Mālō, mālō atu ki he talēkita, pehē ki he kau ifi, ʻi he hiva kuo tuku mai maʻatautolu. Mālō e hiva, mālō hono fai. Lēsoni mei he Kosipeli ʻe lau maʻa kitautolu he pongipongi ni, ʻa ia Sione vahe 6. ʻA ia te u kamata lau mei hono 56 e konga ʻo tuku ki hono 69. Ko ia ʻoku ne keina hoku kakano, mo inu hoku toto, ʻoku ne nofo maʻu ʻiate au, mo au ʻiate ia. Hangē naʻe fekau ʻe he Tamai ʻoku moʻui, mo ʻeku moʻui ʻaʻaku. Koeʻuhi, ko e Tamai, ko ia ʻoku ne keina au, ʻe maʻu foki ʻa e moʻui. Ko ia ʻoku ne keina au, ko e tokotaha ko ia, koeʻuhi ko au. Ko eni ia, ko eni ia e mā naʻe ʻalu hifo mei he langi. Talaʻehai ʻoku hangē ko e kai ʻa hoʻomou ngaahi kui, pea ne mate pē. Ko ia ʻoku ne keina e mā ko eni, ʻoku ne moʻui ʻo taʻengata. Ko e ngaahi lea ko eni naʻa ne fai, ʻi heʻene faiako ʻi falelotu ʻi Kāpaneume. Pea ʻi he fanongo ki ai ʻa e tokolahi ʻo ʻene kau ako, naʻa nau pehē, ko e lea fefeka eni. Ko hai ʻe kakai ʻe fanongo kiate ia? Pea meaʻi ʻe Sīsū ʻi hono finangalo ʻoku hanu ʻi heʻene kau ako ʻi he meʻa ko ia, naʻa ne pehē kiate kinautolu, ʻoku mou tūkia ʻi he ngaahi meʻa ni koā? Huanoa ʻoku mou ka siofia ʻa e Fanautama ʻa Tangata ʻoku ne ʻalu hake ki he potu naʻa ne ʻi ai ʻi muʻa. Ko e laumālie pē ne ngaohi ke moʻui. Ko e meʻa ki he kakano ʻoku ne momoʻi ʻaonga ia. Ko e ngaahi lea kuo ʻiate kimoutolu, ko e koto laumālie ia, pea ko e koto moʻui. Ka ʻoku ʻi ai hamou niʻihi ʻoku ʻikai ke tui, he naʻe toka meia Sīsū mei he kamataʻanga ʻa kinautolu ʻoku ʻikai tui, pea mo ia te ne lavakiʻi ia. Pea ne pehē, ko hono ʻuhinga ia naʻa ke lea ai kiate kimoutolu ʻo pehē, ʻoku ʻikai lava ʻe ha taha ke haʻu kiate au, ka ʻi he foaki kiate ia ʻe he Tamai. Pea ʻi heʻene meʻa ko ia foki, pea ʻi heʻene meʻa ko ia, naʻe foki ha tokolahi ʻo ʻene kau ako, ʻo ʻikai ke nau kei fano, ke nau kei ō fano mo ia. Ko ia naʻe pehē ʻe Sīsū ki he kau 12, Ka ʻe ʻikai ne mou fie ō mo kimoutolu ō. Pea tali ki ai ʻe Saimone Pita, ʻEiki, te mau ʻalu kia hai? ʻOku ʻiate koe ʻa e lea ʻo e moʻui taʻengata. Pea ko e loa ʻemau tui ʻo mau ʻilo, ko koe ia ʻa e Tokotaha Tapu ʻa e ʻOtua. Ngataʻanga ia e lēsoni ʻoku lau maʻatautolu he pongipongi ni. Mālō. Fakamolemole atu pē Pule Ngāue, neongo ʻoku kiʻi lōloa e polokalama he pongipongi ni, ka siʻemau kiʻi fānau, pea pehē pē foki he konga e kolisi, ka pē ke fai kiʻi poupou ko eni maʻa ʻetau fānau, ka ʻoku ou laveʻi ʻoku ʻi heni pea mo e fānau ako mei he ngaahi kolisi kehe. Fānau, ko e kiʻi poupou te u fai maʻatautolu ʻi he houa ni, ʻoku fakakaveinga pē ia ke maluʻi ʻetau moʻui mei he fili. Fili, ko e fili, ko e tokotaha ia ʻoku ʻikai ke faʻahi ia mo tautolu. ʻOku ʻi ai pē foʻi lea faka-Tonga ʻoku tau ngāueʻaki he fili, ui pē ko e faʻahi kehe. ʻOku ʻikai ke faʻahi ia mo tautolu. Pea ko e taumuʻa pe ko e kaveinga ngāue ʻa e fili, ke ne hanga ʻo maumauʻi ʻa ʻetau lelei. Ko e fuʻu moʻui ko eni ʻoku ʻiate kitautolu, moʻui ʻo e sino, moʻui ʻo e ʻatamai, moʻui ʻo e laumālie, ko e meʻaʻofa ia naʻe ʻomai ʻe he ʻOtua ke tau tokangaʻi. Ka ʻoku nofo pē fili ʻo feingaʻi pē ke maumau. Pea ko e hā leva e meʻa ʻe fai, ʻoku totonu ke tau hanga ʻo maluʻi tautolu mei he fili. ʻUhinga ia e potungāue ʻoku tau kau fakataha he pongipongi ni, Potungāue Fakamaauʻanga, ko e feinga ke maluʻi kitautolu mei he feinga ʻa e fili ke maumau. Ko e lēsoni ko eni naʻe lau pea mei he ʻIpiseli, talanoa ia ko e meʻa ko ē ke maluʻi ʻaki kitautolu, ʻoku ʻi ai e fuʻu teunga, ʻoku ʻi ai e fuʻu pā, ʻoku ʻi ai e fuʻu teunga ʻoku ʻi ai he sino, ʻoku ʻi ai mo e leta noʻo, ʻoku ʻi ai he kongaloto, ʻoku ʻi ai mo e tata, ʻoku ʻi ai mo e sū ke ʻai he vaʻe, ʻoku ʻi ai leva mo e heletā. Ko e ʻai ke hā? Ko e ʻai ke teke ʻaki e fili, pea maluʻi ʻaki kitautolu. Pea ko e fakaʻamu leva ʻa e ʻaposetolo, ʻai kiate kimoutolu ʻa e mahafu kotoa ʻa e ʻOtua. ʻUhinga ki he fuʻu teunga ko eni. Koeʻuhi ke mou lava ke tuʻu ki he ngaahi tuʻutuʻuni kākā ʻa e tēvolo. Ko e fili ia, ko e kiʻi kakai ia ʻoku hanga ʻe he tēvolo ʻo fokotuʻutuʻu ke nau ō mai ʻo maumauʻi ʻetau lelei. Fanongo he ongoongo, ʻoku ʻi ai e kakai ʻoku ō mai ʻo ʻomai e meʻa kehekehe ke uesia ʻaki ʻetau nofo. ʻOku talamai ʻoku ʻi ai e kakai ia mei mui. Nau toitoi pē nautolu, ka nau meʻangāueʻaki. Ko e tēvolo ia, ko e taki ia e fili. Ko e fili ko e sino, tautolu foki sino, ʻatamai, ʻetau laumālie. Ko e fili ko e sino, fanga fakatapu, ko e mahaki. Ko e hā leva e meʻa ke maluʻi ʻaki kitautolu? Talamai ke tau maʻu e meʻakai lelei, meʻakai palanisi, ʻomai hoʻomou mātuʻa he efiafi ni, ʻo feingaʻi ke palanisi e manioke naʻa tau kai he lolotonga e uike. Pea mo e maʻa mo haisini, ko e meʻa ʻoku tau feingaʻi ke lele maʻu pē ʻetau vai. Pea mo e meʻa ko eni ko e huhu maluʻi ʻoku fai ai e tālanga he ngaahi ʻaho ni. Kātoa e ngaahi meʻa ko ia, ko e feinga ke maluʻi kitautolu mei he fili ʻo e sino. Fili ʻo e ʻatamai, ko e fili ʻo e ʻatamai, ko e masiva ʻilo. Ignorance. ʻOku tau feinga leva ke fai ʻa e meʻa ke maluʻi ʻaki kitautolu ke tekeʻi e fili. Ko e hā e meʻa maluʻi? ʻUluaki, tokanga ki he ako, feinga mālohi. Pea tuku e mohe ʻi loki ako. Sio, ko e ʻū meʻa ia te ne hanga ʻo maluʻi kitautolu pea mei he fili ʻo e ʻatamai. Ko e fili ko e moʻui lelei ʻa e laumālie, ko e angahala. Ko e angahala. ʻA ia ko e meʻa ia ʻoku hanga ʻe he tēvolo ʻo ʻomai he ʻahiʻahi. Ko e hā leva ʻetau meʻa maluʻi ki ai? Faʻa lotu, tau tui faka-Sāpate, tau talangofua, tau lau e Tohi Tapu, ʻAi mo ʻetau fanga kiʻi kaungāmeʻa lelei. Ka ko hono fakaʻosi, tuku e maumau lao, he ko e meʻa ʻoku toe moʻua ai kimoutolu. Ko ʻetau kiʻi akonaki leva ia. Ko e maluʻi kitautolu mei he fili, ko ʻetau feʻao mo e ʻEiki, he taimi kotoa pē, he potu kotoa pē. Ka ko ʻene sio mai pē ʻa e tēvolo, pea mo e fili, ʻoku tau fafale pea mo e ʻEiki, taimi kotoa pē, ʻi he potu kotoa pē, pea ko ʻetau malu ia mo hao ʻa ʻetau moʻui. ʻOfa atu kiate kimoutolu kotoa pē. 558 Folofola Himi, 558, mou kātaki ʻo meʻa hake ke tau hiva. 558 himi, kau lau atu. ʻA e Kau Tau ʻa e ʻOtua, faitangane, ʻAi Hoʻomou Mahafu Muʻa, faitangane, Tau ʻo ʻOua ʻe Fiungofua, faitangane, Toe Siʻi Te Mou Ikuna, faitangane, Loto Toʻa, he Toe Siʻi Te Mou Ikuna Noa. Taki Muʻa Hotau Mafi, faitangane, Kuo Tā ʻa e ʻUluafi, faitangane, Haʻaki ʻa e Fili Lahi, faitangane, Vave Atu Pē Ki Ai, faitangane, Loto Toʻa, he Toe Siʻi Te Mou Ikuna Noa. Ko e Tau Maʻa e ʻOtua, faitangane, Ko e Tau ke Maʻu Fonua, faitangane, Heli Hena ʻi ho Tuʻa, faitangane, Palataisi Pē Mei Muʻa, faitangane, Loto Toʻa, he Toe Siʻi Te Mou Ikuna Noa. Tapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lotolotonga. Falelotu Fakamanatu, Toketā Molitoni. Kelekele ʻo e Kolisi ko Tupou, pea mo e ʻapi ko Toloa. Tapu ki he potu toputapu ni. Tapu atu Manakovi Aleamotuʻa Pahulu kae ʻumaʻā Lady Tuna mo houʻeiki. Tapu kia Moʻunga ki he Loto pea mo Haʻa Matāpule. Tapu ki he ʻEiki Minisitā ʻo e Lao, kae ʻumaʻā e Tuʻi Fakamaau Lahi pea mo e houʻeiki fakamaau lahi ʻo e fonua, ʻEiki Fakamaau Polisi Pule, kae ʻumaʻā e kau fakamaau polisi. Tapu atu ki he Komisiona ʻo e Potungāue Pilīsone, kae ʻumaʻā e kau ʻōfisa mo e faifekau, mo e kau ngāue kotoa ʻo e Potungāue ʻo e Fakamaauʻanga, kuo mou lava mai ke tau kau fakataha ʻi he maʻunga kelesi ʻo e pongipongi ni. Pea ʻoku ʻoatu mo e fakatapu ki he kau ʻaʻahi mou muimui mai, koeʻuhi ko hoʻomou kau ki he fāmili ʻo e kau ngāue, pea pehē foki ki he fānau ako fakafofonga mai ʻa e ngaahi ʻapiako. Tau kau fakataha ʻi he pongipongi ni. Fakatapu ki he Tiuta Lahi kae ʻumaʻā e ongo Tokoni Pule, pehē ki he kau ngāue kotoa ʻa e Kolisi ko Tupou pea mo homou ngaahi fāmili. Fakatapu atu ki he Matāpule Lahi mo e kau matāpule, pea mo e fānau ako hono kotoa. Fakatapu ki he faifekau pea mei he ʻōfisi, ne lava mai ʻo tau kau fakataha he pongipongi ni, pea pehē foki ki he kau tokoni ʻoku mau fetahakinima ʻi he fatongia ʻo e pongipongi ni. Kimuʻa ke u hoko atu, ʻoku ou fie fakafofonga atu, ʻEiki Minisitā, ʻa e fiefia pea mo e fakamālō pea mei he Kolisi ko Tupou, tatau pē kau ngāue pea mo e fānau ako, mau fiefia lahi ʻi hoʻomou lava mai he pongipongi ni ke tau kau fakataha. Fakamolemole pē kapau ʻoku ʻi ai haʻamau faʻahinga fakafōtunga ʻe kiʻi toʻotoʻo valea, mou meaʻi pē foki. ʻOku ʻi ai e ngaahi kolo ʻe niʻihi ko ʻene ʻasi ko ē polisi, tā ko ē ko ʻene haʻu pē ʻana he meʻa kehe, ʻoku lele e kakai ia pehē ko e siʻi ō mai kia nautolu. Ko e talanoa pē ko ē ki he fakamaauʻanga, ʻoku hangē ʻoku ʻosi ongoʻi ai pē ʻe he fānau ia pe ko e hā nai siʻamau hia naʻe fai. Ka ʻoku fakafiefia hoʻomou lava mai ʻi he pongipongi ni, pea ʻoku ou fakafofonga pē au ia ʻa e talitali lelei kimoutolu kotoa pē mo e fakatauange monūʻia e fatongia mamafa ʻoku mou fakahoko he fonua, ʻoku mau laveʻi pē mafatukituki e fatongia na. He ko e fai holo, fai holo e feingaʻi ke tokamālie e melino pea mo e nofo hotau kiʻi fonua ni, mo ʻetau malu mo hao mei he ngaahi fili ʻoku nau feinga mai ke uesia e nofo melino hotau fonua. Ko kimoutolu ʻe fai atu ki ai ʻa e tautapa pea mo e kumi tokoni. ʻIkai ngata ai, ko e Komisiona mo ʻene mau kaungāʻapi ko eni ʻi heni. Fakamālō atu Komisiona mo e lava mai, kau ʻōfisa. Mau feinga pē ke fakatokolahi e kau ʻōfisa ʻamoutolu. Ka ʻoku toe tala mai ʻoku toe ʻi ai pē mo ʻemau fānau ʻoku nau fakatokolahi mai ʻenautolu ke ʻi ai ha ngāue ʻa e kau ʻōfisa. Mau fiefia ʻi hoʻomou lava mai ʻi he pongipongi ni. Ko e kiʻi veesi ʻe fai mei ai ʻa e fakahohaʻa malanga ʻo e pongipongi ni, ʻoku hā ia ʻi he lēsoni naʻe lau pea mei he Kosipeli: ʻEiki, te mau ʻalu kia hai? Te mau ʻalu kia hai? Pea ko e kaveinga, ʻoku kakato pē ai. ʻOku kakato pē ai. Greetings and welcome to Your Honor, Lord Chief Justice Whitten, Lord Justice Cooper, Chief Justice Lucky Niu. It is indeed an honor and privilege for me to welcome you here this morning and to worship with you and to join us in our fellowship. We pray that God will guide and help you in the very important roles that you play in the kingdom, especially in this very challenging time. God bless you. My text for this morning is found on the gospel reading, John chapter 6, verse 68. Lord, to whom shall we go? And the thought for today, what's in the package? What's in the package? Our text for this morning is a response made by Simon Peter. There was a time that things were not easy. Jesus' teachings, they found it very hard to follow. And the disciples came to Jesus and said, "You know, this is very hard teaching that you make. And people are leaving because they can't follow you anymore." Sometimes the going is hard and tough. And sometimes it is hard to keep to the right path. And this is like a complaint or just a warning to Jesus. "Jesus, can you simplify things?" And Jesus said, "No, no, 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 that's the standard. That's the standard. But people are leaving." And Jesus put the challenge in front of them. "Do you want to leave also?" And Simon Peter responds on their behalf, "Lord, to whom shall we go? You have the word of everlasting life." "Lord, to whom shall we go? Is there a better place?" No, we're not talking about place. "Is there a better person?" We are not leaving. We have seen, we have heard, we have experienced, and we shall testify that there is no better option than this. We have found life in you, and life in all its fullness. And that is the package that you offer. And that is the package that you offer. We cannot go. ʻOku ʻi ai pē ʻemau kiʻi package ʻi Toloa ni. Mau feinga ke teuʻi e tangata kakato he ʻapi ni. Sino, ʻatamai, mo e laumālie. ʻOku ʻi ai pē taimi ʻoku faingataʻa e fononga ia. ʻOku ʻi ai pē niʻihi ʻoku nau ō mai ʻo nau talamai, "Sorry, I'm going home. I want to leave." Ka ko e meʻa ia naʻe fehangahangai pea mo e kau ako pea mo Sīsū he pongipongi. Naʻe fakaʻamu pē ʻa Sīsū ke fai mo tuhuʻi ange hangatonu kiate kinautolu, ʻoua te mou nofo fakaveiveiua holo heni. Te mou nofo fakaveiveiua holo heni. Kapau ʻoku mou ongoʻi ʻoku ʻikai ko e meʻa eni, ō moutolu, kumi ha meʻa ʻe taha. Ko e talanoa ko ē ʻoku tau ō mai ko eni ʻo vakai ko ē ki ai he pongipongi ni, ʻoku mahino ʻaupito ia. Tau fononga mai foki tautolu ko ē he ngaahi uike ko eni ko e talanoa kia Sīsū he vahe 6 ko ē ʻa Sione, ko e fafanga e mā. Pea ko e kamata ko e hanga ʻe Sīsū ʻo fafanga e toko 5000 ʻaki e foʻi mā ʻe nima mo e mataʻi ika ʻe ua. Ko ʻene pehē atu pē kakai, nau toe pehē mai he ʻaho ʻe taha. Muimui holo ia Sīsū. Hangē ʻa Sīsū, ʻoku kiʻi tokanga atu kia moutolu. He ʻoku ʻuhinga hoʻomou muimui holo ʻa moutolu ʻiate au ko e mā, ko e mā. Ka ʻoku ʻi ai e meʻa ia ʻoku mahuʻinga ange ko e nima ko ē naʻa ne hanga ʻo fafanga ʻaki kimoutolu e mā. Mahuʻinga ange ia he mā, ko e mā ʻoku ʻosi ia. Ka ko e nima ko ē ʻoku ne hanga ʻo fafanga ʻaki kimoutolu e mā, ko e nima ia ko ē ʻoku ʻi heni. Ko hoku sino ko e kai moʻoni ia, hoku toto ko e inu moʻoni ia. ʻOku fakaʻamu ke mou ōmai ʻo ʻinasi. ʻInasi ha meʻa ʻoku tolonga. ʻOku ʻi ai e fanga kiʻi meʻa ʻoku tau fiefia fakaʻaho ai, ko e fanga kiʻi meʻa pē ia, haʻu he ʻaho ko ē ʻoku mafuli, ʻa ia ko e ʻaho ko ē ʻoku lelei ʻetau fai e meʻa ko ia, pea tau fiefia, pea haʻu he ʻaho ko ē ʻoku ʻikai ke fuʻu loko lelei, ʻaho ko ē ʻoku tau ikuna, ʻaho ko ē ʻoku tau ʻulungia. ʻI ai e meʻa ʻoku loloto ange. ʻI ai e meʻa ʻoku tolonga. ʻOku ʻi ai e meʻa ʻoku tolonga ange pea ʻoku ʻikai ke faingofua. Pea ʻoku tau ʻai tautolu ia pea ʻoku ʻikai ke tau maʻu ʻe tautolu ʻa e foʻi loto lahi mo e foʻi kātaki ke tau vilivili atu. Ke tau aʻusia ʻa e moʻoni mo e lelei ʻo e meʻa ko ia. Pea mole ai pē hotau tāpuaki ko ʻetau fiungofua. Ko e talanoa ko ē naʻe fai he lēsoni ko ē naʻe lau pē mei he Fuakava Motuʻa. Hanga ʻe Solomone ʻo langa e temipale. Pea ko e langa ko ē temipale ko eni ko e feinga ke ʻi ai ha faʻahinga feituʻu ke fakamaʻunga ki ai ʻenau lotu mo ʻenau tauhi ʻOtua, pea nau pehē leva ʻoku ʻafio e ʻOtua ia ʻi he potu ko eni. Ke ʻafio fēfē he meʻa ʻoku ngaohi ʻe he tangata? ʻA e ʻOtua ʻoku fakaleveleva pea ʻoku ne ʻafioʻi e meʻa kotoa pē. Te tau ō ʻo fakamatalaʻi ko e ʻOtua eni ʻoku ʻafio ia ʻi heni. Fēfē ʻa Siaina mo ʻAmelika mo. ʻA e ʻOtua ʻoku ʻafio ʻi he potu kotoa. Ka naʻa nau feinga kinautolu ke fakafōtunga ha meʻa ke ofi mai kiate kinautolu. Mou meaʻi foki e anga e talanoa ko ē tukuʻau mai ʻa haʻa ʻIsileli mo ʻenau tauhi ki he ʻOtua. Naʻe kuonga ia ko e kuonga e kau fakamaau. Naʻe kau fakamaau. Ko e ngaahi meʻa ko ē te nau faingataʻaʻia ai te nau ō ʻo fakatonutonu ki ai. ʻOsi ʻa Mōsese mo e Siosiua. Mo kinautolu ko ē naʻa nau hanga ko ē ʻo feingaʻi ke malu mo hao mo melino e anga e nofo ʻa haʻa ʻIsileli. Hoko mai leva e kuonga e kau fakamaau. Ko Samisoni ia mo Kitione mo kinautolu. Naʻa nau feinga ke nau hanga ʻo fakatonutonu ʻa e anga ʻo e nofo. Aʻu mai ki he taimi ange e kau ʻIsileli ki he palōfita. Kau palōfita naʻa nau kau mo nautolu he fakamaau, talaange ʻe Samiuela, ʻai muʻa hatau tuʻi, ʻai hamau tuʻi, ke mau tatau mo e ngaahi puleʻanga ko ē. Pea loto mamahi ʻa ē, te tau ō ʻo tatau mo e ngaahi puleʻanga ko ē, hanga ʻe he ngaahi tuʻi ʻo ʻai tautolu ko e kau sōtia mo e meʻa, ʻikai ke toe ʻi ai haʻatau ngāue ʻe fai maʻatautolu, ka ko e tauhi pē ki he tuʻi. Folofola ange ʻa e ʻOtua kia Samiuela, sai pē, ʻai ʻe koe e meʻa ko ia. Tuʻi ʻa Saula, mou meaʻi ʻe moutolu e meʻa naʻe hoko, faifai hoko mai eni ʻo tuʻi ʻa Tēvita, pea ko e hako eni ʻo Tēvita ʻoku fononga ki ai e talaʻofa. Pea ko Solomone, ʻoku ʻiloa e ngaahi fakamaau ʻa Solomone naʻe fai he hisitōlia, pea mo e folofola. Pea pehē leva ʻe Solomone, mahalo taimi ʻoku sai ke u ngaohi ʻa e fale ke fakamaʻunga ki ai e lotu, ʻoku ʻi ai e totonu, ʻoku ʻi ai e haohaoa, ʻoku ʻi ai e fakamaau totonu, pea ʻe ō ki ai e kakai, pea tau lotu kia Sihova, pea ʻe ʻafio hifo e ʻOtua kiate kitautolu, pea mahino ai kiate kitautolu ʻa e hōifua hono finangalo mo ʻene houhau kiate kitautolu. Pea ngaohi ko ē e temipale, pea ʻi ai leva e puha e fuakava, pea tuku ai e ʻaʻake. Sio, ko e fakamaʻunga ia ʻo e tauhi lotu mo e tauhi ʻOtua ʻa haʻa Siu. Fai ʻenau feilaulau, ka ko e ʻaʻake, the presence of God. ʻI he loto ʻaʻake, ko e fekau ʻe 10 naʻe ʻi ai, ko e lao ia, mo e konisitūtone. Ko e meʻa ia te ne hanga ʻo tauhi ʻa ʻetau fononga. Pea ʻoku ou tui, ko e ngāue mahuʻinga ko eni ʻoku fai ʻe he Potungāue Fakamaauʻanga, ko e ʻomai ʻa e lao mo e konisitūtone fakamaʻunga ki ai ʻa ʻetau nofo mo e tauhi ʻo ʻetau fonua ke hao mo malu. He ko ʻetau konisitūtone mo ʻetau lao, ʻe toʻo kotoa pē mei he tohi naʻe ʻuhinga hono fakamānavaʻi ke tauhi ʻaki e moʻui ʻa e kakai ʻa e ʻOtua. Saame 84 naʻa tau lau ki ai, fetaliaki ai e fakaʻofoʻofa taha ʻo e fale naʻe ngaohi ia ʻi he temipale. Hono nāunau mo e meʻa kotoa e tuʻumālie, naʻe ʻikai ha tuʻi naʻe tuʻumālie hangē ko Solomone. Hono ongoongo mo ʻene koloa, naʻe fakamāʻopoʻopo mai meʻa ko ia ʻe Solomone ʻo ngaohi ʻaki ʻa e temipale ke fakamaʻunga ki ai ʻa ʻetau lotu pea mo ʻetau tauhi ʻOtua. Pea ko e hohoi ia naʻe ʻi he laumālie ʻo e punake ʻene faʻu e taʻanga ko eni. Holi hoku ʻatamai ke maʻunga nofo ai. He ka maʻunga nofo ʻa e tangata ki he temipale, ʻoku ʻikai koeʻuhi ko e fale, but the presence of God. Pea mo ʻene lao, mo ʻene konisitūtone, ko hai ʻe toe ʻalu hala? Ke te tau fononga haohaoa ai heʻetau ʻilo. Meʻa ʻoku hōifua ai, ko e meʻa ʻoku houhau ai. ʻEiki, te mau toe ʻalu ki hai? Te mau toe ʻalu ki fē? Kapau ko e meʻa ia kuo ʻosi kakato pē hē. Ko hai ʻoku ʻi ai, ko hai ʻoku tefito? Ko e fehuʻi ia ʻoku ʻave holo hotau fonua he taimi ni. Kumi holo e ʻū meʻa ko eni ʻoku palopalema holo hotau fonua. Pea toki ʻohake leva e fehuʻi ia. Ko hai ʻoku ʻi ai tefito, ko hai tefito? Ko e tefito maʻu ko e fili, ko e tēvolo. Ko hai e ngaahi agents ko ē ʻa e tēvolo. Ko e fehuʻi ia ko eni ʻoku tali ia ʻe Saimone Pita ko ē he pongipongi ni. ʻEiki, mau toe ō ʻo kumi holo, te mau kumi holo, ko hai tefito? Ko eni mau ʻosi ʻilo mautolu e tefito. Ko e hā e meʻa ʻoku tau kumi ki ai he moʻui? Ko ʻetau kumi ʻa e lelei mo e fungani ʻo e moʻui ʻi he sino, mo hono koloa, mo hono nāunau, tau fiemālie. Ko hotau ʻatamai ke tau maʻu kakato e ngaahi tāpuaki ʻo e ʻilo, mo e nāunau, mo e koloa fakaʻatamai, mo hotau laumālie, mo hotau laumālie. Ke tau maʻu e nonga mo e fiemālie. Talamai ʻe Saimone Pita, ʻEiki, te mau toe ʻalu ki hai? Kātoa e ngaahi lelei ʻoku nau ʻomai ʻoku fakataimi pē ia. Ka ko koe, ko koe ʻoku ʻi ai e ngaahi lea ʻo e moʻui ko eni, pea mo e moʻui taʻengata. Fakamolemole pē, pule ngāue, ka hala loto ʻapi atu haki. Mau laveʻi pē foki ko e fakamaauʻanga, ko e kumi ke fakamaau totonu. Atu haki e niʻihi, pea mau fakakaukau pē ko e fale hopo, ʻe ō atu ʻo fai fakatonutonu. ʻE tautea. Tautea e niʻihi ʻoku nau maumauʻi e lao. Justice against. ʻA e hā? ʻA e niʻihi ʻoku nau hanga ʻo maumauʻi ʻa e lelei ʻo ʻetau nofo. He ko e niʻihi ia ʻoku faʻa kehe ia. Ko e naʻe fai ʻe Sīsū, talamai ʻoku te haʻu ʻo kaihaʻa ai ka meʻa. Ko ʻene haʻu pē ena ke kaihaʻa, maumauʻi mo tāmateʻi. Ko e fili ia. ʻA e folofola ʻa Sīsū, ko au ia, ʻoku ou haʻu ke mou moʻui. Haʻu au ke mou moʻui, pea mou moʻui kakato, lahi ʻaupito. Moʻui e sino, moʻui e ʻatamai, moʻui e laumālie. Ko e ʻaho ni, ʻi heʻene fakamaauʻanga, tau talanoa ki he temipale. Langa ʻe Solomone temipale, pea naʻe tui pē Solomone ʻoku ʻi ai e fakamaau totonu. Halaia pē, halaia. Ka naʻe mou meʻa e talanoa ko ē lēsoni. Lotu ʻa Solomone, ʻEiki, Ka ʻoku fai atu ʻo mau afe mei he hala pea tō ai mai kia mautolu e houhau ʻo e ʻAfio. Kapau te mau fakatahataha mai ki ho temipale ʻo mau lotu atu, pea ke ʻomai muʻa hoʻo meesi pea mo hoʻo ʻaloʻofa. Justice for. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga ia ke pikoʻi e totonu. Ka ko e ʻuhinga pē, he ko e laumālie ia e kosipeli naʻe hoko mai pea mo Sīsū Kalaisi. Kuo pani au ke u ʻave ongoongolelei. Ke hā, ke u tala e tauʻatāina ki he hopoate pea u hanga ʻo langomi e masiva mo e tuʻutāmaki. Justice for. Koeʻuhi he ʻoku ʻi ai e kakai ia ʻoku faingataʻaʻia. Ko e ʻuhinga ʻetau ō mai ki he temipale, ko ʻetau ō mai ki he lotu. We come to his presence. He ko e ʻOtua ia, neongo ʻene houhau ki he kovi, ka naʻe fai hono ʻAlo e feilaulau tātuʻotaha. Ko e taukapo ia. Ko e loea ia maʻa māmani kātoa. He ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha taha ia ʻe kehe. Kuo tau hē kotoa pē. Pea neongo ʻetau hanga feingaʻi ke tau hanga exercise ʻa e justice ʻi he moʻui ʻa e fonua, mo e moʻui ʻa e society, ʻe ʻi ai pē kiʻi meʻa te tau tōnounou, tau vaivai. Ka ko e ʻafio mai ʻa e ʻOtua māʻoniʻoni mo haohaoa, pea mo ʻene finangalo, ke mou māʻoniʻoni, he ʻoku ou māʻoniʻoni. Ka ko hai ʻe lava ʻo miniti ʻe 30 haʻane māʻoniʻoni? Pea naʻe hoko mai ai hono ʻAlo. Ko ia e taukapo, ko ia e huhuʻi. Kau kaveinga, ʻoku kakato pē ia ai. Tokotaha ko ē naʻe hoko mai, ʻoku kakato pē ia ai. Ko ia naʻa ne fai e malanga ko eni, fai e ngāue ko eni mo ʻene kau ʻaposetolo, talaange, mou ō mai, tokonaki ʻo kai, taʻe ha paʻanga, taʻe ha totongi. ʻOua ʻe mole homou taimi he meʻa ʻoku ʻikai tolonga. Mou ō mai ʻo ʻinasi ʻi he meʻa ʻoku tolonga. Sīsū ē, ko koe pē siʻeku mataʻikoloa. ʻIkai haʻaku sio kehe, ʻe ka maʻu koe, maʻu kotoa, kakato ai, package. Naʻe haʻu mo Sīsū ki māmani. Naʻe ko e meʻa mālie taha, e package naʻe haʻu mo Sīsū. Koeʻuhi ke lava ʻo fakamolemole ai ʻa ʻetau tōnounou. ʻIkai teitei ʻuhinga ia ke tau tōnounou maʻu ai pē mo vaivai. Ka ʻoka fai atu, fai atu, ʻoku faingataʻaʻia e potungāue hono feingaʻi ke tau moʻui ʻaki e fakamaau totonu hotau kiʻi fonua ni. ʻOsi langa hotau ngaahi falelotu, hotau ngaahi temipale, ngaahi maʻunga kelesi. Ke tau fakaʻamu ke ʻi ai e ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi. Pea tuʻu lotoloto ai hotau Fakamoʻui ko Sīsū Kalaisi. ʻOku kakato ai. Kakato ai e lelei ʻo e sino, ʻatamai, mo e laumālie. Ke tau fiefia ai ʻi taimi. Tau iku ai ʻi ʻitāniti mo e moʻui taʻengata. ʻOku ou ʻofa atu ʻaupito. Tuʻi Fakamaau Lahi, Fakamaau Polisi, Potungāue Fakamaauʻanga. Pea ke tāpuaki ʻe he ʻEiki ʻa e ngāue mahuʻinga ʻoku mou fakahoko ʻi he fonua. ʻĒmeni. Ko e folofola himi ʻe fakaʻosi ʻaki ʻa e ouau malanga ʻo e pongipongi ni, ko hono 565 ʻo e himi, 565, mou kātaki ʻo meʻa hake ke tau hiva. Sīsū naʻe poloʻi moʻou hoku laumālie ni, sio ki he tahi hou ʻeku meimei ngoto heni. Puke Sīsū ʻo fufū lolotonga e afā, pea u maʻu taulanga ʻo faaki ki ho fatafata. Sīsū ē, ko koe pē siʻeku mataʻikoloa, ʻikai haʻaku sio kehe, ka maʻu koe maʻu kotoa. ʻA ʻe fēfē haʻaku lava ke maʻu koe maʻaku, faitotonu ho huafa, ka ko fonuhia pē au. Ka ka fonu pē ʻa koe he kelesi ʻufihia, ʻe lilingi mai ke mole ʻeku fakalielia. Kae manako ai ho loto ki he palakū ko au, pea fai ʻeta nonofo fakahū ho fale hau. Veesi fakaʻosi. Pea u ʻilo ai ʻa e monū he feʻao mo e Tuʻi. Sio atu taʻepūlou, inu ki he vai moʻui. Fauniteni he vai ola hake hoku loto ē. Kau kamata he hoʻo ʻofa, maʻu ʻi langi hono toe. Ko e tāpuaki ʻa e ʻOtua Māfimafi, ko e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻo ʻaloʻofa kiate kimautolu kotoa pē ia he ʻaho ni, pea fai maʻu ai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. kakato ia ʻo e ouau ʻo e malanga fakafetaʻi ʻo e Uike Fakamaauʻanga ʻo Tonga 2021, fakahoko atu ia mei he falelotu fakamanatu ʻo Toketā Molitoni mei he Kolisi ko Tupou mei Toloa. Ko e uike foki ko eni kuo tau fononga mai mo ia, pea tau kau fakataha atu ai ʻi he faingamālie ko ia. He tiuta lahi, Faifekau Tolutā Fisihoi. Kia Manakofi, Leti Tuna Fiela Kepa, ka mahuiki. ʻOmai e kiʻi faingamālie ko eni ke fai ai e kiʻi fakamālō. Ko e lava e malanga fakaʻeiki ʻaho ni. The presence of God in our midst this morning is hereby acknowledged, Your Honorable Minister, Honorable Sami Vaipulu, Lord Chief Justice Michael Whitten and your lovely wife, Honorable Justice Cooper and the Ministry of Justice of Tonga, the deputy principals and the student staff, as well as invited schools who are here with us today, invited guests and ladies and gentlemen. Praise God for this Easter day that He has made, and let us rejoice and be glad in it. And let us thanks to Reverend Principal, General Secretary of the Free Wesleyan Church of Tonga, the Principal Alifeleti ʻAtiola. I would like to make these thanks on behalf of the congregation, this opportunity to thank him for the accepting to preach in church this morning, to grace the 2021 Justice Week of the Ministry of Justice of Tonga. We thank you for the great sermon that God gave you to uplift our soul and enrich our mind. We pray and ask God to give you wisdom and understanding in fear of Him alone. May God bless you for the responsibilities bestowed upon you for the college and the church as a whole. May I beg your indulgence and allow me to say this announcement in Tonga. Lea fakamālō mo talitali ne meʻa ki he tangataʻeiki sekelitali, kae ʻoatu e fakamālō mei he mēmipa kotoa pē ʻo e fakamaauʻanga, kau faifekau, kau ʻaʻahi, ngaahi potungāue felālāveʻi pea mo e potungāue fakamaauʻanga ʻa e Puleʻanga Tonga. You are all warmly welcome to the Golden Forest. Mau fiefia ʻaupito ke talitali fiefia kimoutolu he ʻaho ni. Hangē ko e malanga fakaʻofoʻofa mo e fekau lelei fakalūkufua kuo fai ʻe he tangataʻeiki sekelitali lahi ʻo e Siasi, ka ko e puleako ʻo e Kolisi ko Tupou, fakakoloaʻaki ʻa e uike mamafa kuo mou meʻa mai ai ki he Kolisi ko Tupou he ʻaho ni. Kiʻi fanongonongo fakalotoʻapi pē eni ia ke fakavavevave pē, ko ʻetau malanga ko eni he Pulelulu ko Sēlete, Sāpate 29 ko e failotu ko Maʻata Lui, malanga Faifekau Alafua Fisihoi. Kole atu pē muʻa ki he ako tapu ʻa e kakai fefine, kamata he 4 mo ʻetau ako hiva Sepitema ʻa efiafi. Ko e fānau ako, ko ʻetau lautohi siʻi, ako hiva he 3, ako lotu ʻi he 7 ʻa efiafi. Honorable Minister of Justice and Ministry of Justice, On behalf of the principal, staff and students of Tupou College, I wish to extend our best wishes to you all. May you have a successful and fruitful Justice Week, and may God bless you all. Ko ia e fakamālō mo e talamonū atu ki he ngaahi fatongia ʻo e uike mamafa ʻoku mou hoko atu ki ai. Fakamolemole pē, ko e feʻiloaki, kapau ʻoku ke faingamālie pea ke meʻa atu pē ʻa e sekelitali lahi ʻo e siasi ʻi he matapā ʻi muʻa, pea mou muimui hake ai pē muʻa, meʻa atu ai ʻo fai e feʻiloaki, kapau te ke lava. Pea kapau ʻikai, sai pē. Ka ko e ʻosi ko eni e kolisi, te tau foki he polokalama Potungāue, ʻoku fiemaʻu ke talitali kātoa kimoutolu ki he holo ʻo e Potungāue. Mālō ʻaupito. Hangē ia ko ē kuo mou meʻa mai ki ai, ko e fakakakato ia e polokalama mo e ouau malanga, lotu fakafetaʻi.